بونجور. نكمل مع بعض دروس الفرنسي، محاضرات اللغة الفرنسية. وآخر مرة اتكلمنا عن les adjectifs possessifs اللي هم بيتكلموا عن الملكية. النهاردة هنكمل بإكزرسيس عن l'adjectif possessif. Choisissez l'adjectif possessif approprié المناسب et traduisez les phrases. هنعمل حاجتين، هنختار الادجكتيف possessif المناسب وهنترجم الجملة. J'ai une voiture. J'ai une voiture. C'est ma voiture. C'est ma voiture. J'ai une voiture يعني أنا عندي سيارة. C'est ma voiture يعني دي هذه سيارتي. طيب. J'ai des problèmes. J'ai des problèmes يعني أنا عندي مشاكل. هنقول إيه بقى؟ Ce sont mes problèmes. Mes problèmes. Numéro 3. J'ai une amie. C'est mon ami. C'est mon ami. يعني لدي صديقة. هذه صديقتي. مادام آخرها تبقى féminin. صديقتي. طيب. Numéro 4. Tu as une maison. Tu as une maison. هنقول إيه بقى؟ C'est ma maison. يبقى عندك منزل. هذا منزلك. تمام؟ هذا منزلك. C'est ta maison. C'est ta maison. Tu as un stylo. C'est ton stylo. Tu as un stylo. C'est ton stylo. أنت عندك قلم. ده قلمك. هذا قلم. Tu as des plantes vertes. Tu as des plantes vertes. يعني عندك زروع خضراء. Ce sont tes plantes vertes. Tes plantes vertes. يعني أنت تمتلكهم. Nous avons un appartement. Nous avons un appartement. يعني إحنا عندنا شقة. C'est notre appartement. Notre appartement. J'ai un ordinateur. يعني عندي computer. C'est mon ordinateur. Mon ordinateur. تمام. C'est mon ordinateur. J'ai des idées. Numéro 9. Numéro 9. J'ai des idées. عندي أفكار. Ce sont mes idées. Mes idées. الأفكار أنا. Vous avez des idées. أنتوا عندكم أفكار. Ce sont vos idées. Vos idées. أفكاركم أنتوا. طيب. J'ai des chocolats. Chocolat. عندي chocolat. Ce sont mes chocolats. Mes chocolats. Nous avons un professeur. Nous avons un professeur. C'est notre professeur. يعني لدينا مدرس. هذا مدرسنا. C'est notre professeur. تمام؟ كده فهمنا شوية les adjectifs possessifs. نكمل بإكزرسيس تاني. هنا مثلا تعالوا نحل مع بعض. Papa a une voiture. Papa a une voiture. هنقول إيه بقى؟ C'est sa voiture. Très bien. Numéro 2. Les enfants ont fait devoir avant d'aller jouer. الأولاد عملوا الواجبات بتاعتهم devoir avant d'aller jouer. قبل ما يبدأوا يلعبوا. طب les enfants ont fait إيه بقى؟ leur devoir avant d'aller jouer. Est-ce que c'est votre chien, Paul? Est-ce que c'est votre chien, Paul? فبول هيرد عليا يقول لي إيه؟ Oui, c'est mon chien. Oui, c'est mon chien. طيب. J'ai des souliers noirs. عندي shoes لونها أسود. Ce sont mes souliers. Mes souliers. Nous avons tous des stylos rouges. Nous avons tous des stylos rouges. يبقى ce sont nos stylos. Ce sont nos stylos. طيب. Vous avez deux dictionnaires. يبقى هنقول إيه؟ Ce sont vos dictionnaires. طيب. J'ai deux frères. أنا صحيح شخص واحد لكن frères دول كتير. يبقى هقول إيه؟ Ce sont mes frères.
Elle a un chapeau noir. Elle a un chapeau noir. C'est son chapeau. Bravo. طيب. J'ai une bicyclette. J'ai une bicyclette. C'est ma bicyclette. Tu as une amie واتفقنا ان amie علشان اقولها voyelle حتى لو هي féminin مش هينفع اقول ma amie هقول mon ami. C'est mon ami. هذه صديقتي. تمام كده فهمنا اكتر شويه وتعلمنا نتمرن على les adjectifs possessifs اكتر شويه. الصوره دي انا بحبها قوي لانها بتقول ايه مفيش مستحيل. impossible يعني مستحيل هو لاغي الجزء الاول منها علشان نقول tout est possible يعني كل شيء ممكن ومفيش حاجه اسمها مستحيل. طيب خلينا ناخد موضوع آخر le pluriel des noms. le pluriel des noms يعني جمع الأسماء. La règle générale هي إنه on ajoute un S à la forme écrite du singulier. pluriel أول علامة ليه هي حرف ال S اللي بحطه في آخر الكلمة المفردة. طيب أنا عندي الماسكولين والفيمينين. طيب البلوريال بتاع الماسكولين هيبقى ازاي والبلوريال بتاع الفيمينين هيبقى ازاي؟ هنشوف كده مع بعض. singulier masculin un café. un café. طيب un café البلوريال بتاعها هيبقى ايه؟ دي كافي. زي ما قلنا علامة البلوريال هي حرف الاس. طيب le poisson هتبقى البلوريال بتاعها les poissons. العلامة بتاعتنا هي حرف الاس. طيب في الفيمينين بعمل ايه؟ نفس الحكاية. une orange. une orange لما اجمعها هتبقى des oranges. des oranges. la pomme لما اجمعها هتبقى les pommes. برضو بحط اس. دي ابسط اشكال البلوريال. في طبعا استثناءات كتير قوي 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 في الفرنسي لكن احنا علشان مبتدئين مش هنتكلم مش هندخل في تفاصيل كتير. خلينا بس نتعلم الاول الكلمات دي ونتعلم ازاي نشوف كمان لو بريزنتاتيف. احنا خدنا لو بريزنتاتيف اللي هو سي. سي يعني بقول مثلا سي بيير او سي ان ستيلو. تمام. طيب هنجمعه بقى. الجمع بتاعه سو سون. سو سون يعني بشاور على حاجه pour identifier ou présenter quelqu'un ou quelque chose on utilise c'est ou ce sont. رد على السؤال qui est او c'est qui بقول c'est Pierre. c'est Pierre او c'est monsieur Durand. Durand. c'est monsieur Durand. طيب أو لو في pluriel هيبقى ce sont mes parents. دول أهلي. ce sont mes parents. mes parents. طيب لما بسأل سؤال qu'est-ce que c'est qu'est-ce que c'est أو c'est quoi الإجابة بتاعته c'est un citron. c'est un citron. لنفس السؤال لو الإجابة pluriel هنقول إيه ce sont des pâtes. ce sont des pâtes. pâtes يعني مكرونة. طيب خلينا نعمل exercice ونشوف في البلوريال هنستعمله ازاي. الموضوع سهل خالص. Je n'arrive pas à faire mon travail à cause des وهو حاطط لي الكلمة بس طالب مني ان انا اعمل فيها ايه احطها في البلوريال. يبقى هاجي هنا اقول je n'arrive pas à faire mon travail. انا مش قادر اخلص شغلي à cause des bruits dans la rue. يبقى هكتب كلمة bruit زي ما هو كاتبها لي بس هحط لها ايه اس. pardon. des bruits. des bruits dans la rue. Dit numéro 1. Numéro 2. Est-ce qu'il y a des joueurs de musique dans la région cet été? أنا بسأل سؤال. هو في عازفين موسيقى في المنطقة الصيف ده؟ عارفين في الصيف الموسيقيين بيتنقلوا من مدينة لمدينة علشان يعملوا حفلات موسيقية. طيب
احنا برضو عندنا الموضوع بسيط خالص. هستعمل كلمة joueur زي ما هو كاتبها، بس هحط لها ايه؟ برافو، اس. اس. تمام. mon oncle يعني عمي a des ânes. an يعني حمار، des ânes واضح ان هو عنده مزرعة، فهيبقى عنده حمير وايه؟ canard. des canards. des canards. canard يعني بط. تمام. يبقى بعمل نفس الحكاية، باخد ان زي ما هي احط لها اس، وكانار زي ما هي احط لها اس. طيب نشوف نيميرو 4. نيميرو 4 فيها حاجة شوية مختلفة. عندنا بوس. بوس يعني اتوبيس. طيب بس بوس اخرها اس، هل هحط اس تانية؟ لا، خلاص. يبقى بوس في السنجلير في البلوريال شكلها ما بيتغيرش. لي بوس بارت à 6 heures. دي خدناها في الساعة. لما الساعة يبقى الرقم بتاعها بلوريال لازم كلمة heure تاخد اس. طيب ايرو نيميرو 5. عندنا ايرو شكلها زي بوس، فيها نفس المشكلة، اخرها فيه اس، يبقى انا مش هحط اس تاني. تمام. يبقى ce sont les héros du film d'action. héros يعني ابطال، ابطال فيلم الاكشن. تمام. طيب. numéro 6. le chien peut jouer avec des bâtons. حلو قوي. باتون ما فيهاش ايه؟ ما فيهاش اس، يبقى انا هعمل ايه؟ هكتب باتون واحط لها اس. طيب يبقى le chien peut jouer. الشيان يعرف يلعب بالباتون بالعصاية، mais pas avec des balles. بال برضو ما فيش، هحط لها اس. تمام. طيب numéro 7. les cours se terminent à midi. كور يعني حصص أو محاضرات. طيب كور آخرها اس، يبقى هنعمل إيه؟ زي بوس وزي إيرو، مش هحط اس تانية، هفضل كور زي ما هي. les cours se terminent à midi يعني هي المحاضرات بتخلص الساعة 12. ils ouvrent leur porte à midi. فأنا هاجي هنا أروح عاملة إيه؟ هحط porte وأحط لها اس. تمام. طيب numéro 9. les sacs. sac هحط لها اس. et les valises sont déjà dans la voiture. طيب les amis برضو بتاخد اس. يبقى اتعلمنا حاجة من الاكزرسيس ده، انه كل الكلمات اللي في الاكزرسيس بتاخد اس ما عدا الكلمات اللي بتنتهي هي باس. تمام. زي بوش، زي ايرو، زي كور، دام اخرها اس خلاص ما بحطش اس تاني. تمام. نشوف اكزرسيس تاني. lis les phrases suivantes puis souligne les verbes. طيب je suis professeur. j'explique la leçon. طب احنا عايزين نعرف ايه هما الفيرب اللي هنا. je suis professeur ده verbe être. طيب j'explique la leçon. اهو الفيرب عندي explique. صح؟ صح. tu es policier ده verbe être. tu arrêtes les voleurs يقبض على الحرامية. très bien. il est étudiant. على فكرة احنا هنا كمان بنراجع les professions. il est étudiant هو طالب. بيعمل ايه؟ il étudie ses leçons. بيدرس او بيذاكر الدروس بتاعته. elle est chanteuse. elle est chanteuse. elle chante une chanson. بتغني أغنية. تمام؟ احنا لغاية دلوقتي عرفنا أو ملاحظين في الجمل إن أول فيرب في الجملة فيرب être والفيرب التاني مختلف. numéro 5. nous sommes acteurs ده فيرب être برضو. nous jouons une pièce de théâtre.
nous sommes acteurs، احنا ممثلين. بنعمل ايه؟ بنمثل مسرحية. vous êtes médecin، انتوا دكاترة. vous auscultez les malades. ausculter يعني بيكشف على المرضى. ils sont peintres، ils dessinent de beaux tableaux. احنا ملاحظين ايه؟ ان كل جملة فيها مهنة وبتشرح المهنة دي بتعمل ايه. يعني لما بقول je suis professeur بقول j'explique la leçon. شغلة البروفيسور انه يشرح الدرس. tu es policier tu arrêtes les voleurs. شغلة رجل البوليس او رجل الشرطة انه يقبض على الحرامية وهكذا. تمام؟ يبقى الجزء الأول من الجملة بيقول لي la profession، والجزء الثاني il explique ce que fait chaque personne. تمام. نشوف حاجة تانية. les adjectifs qualificatifs، الصفات. les adjectifs qualificatifs الصفات اللي أنا بستعملها مهمة قوي إن أنا أعرف فيها في الفرنسي بالذات الفيمينا والماسكولين. تمام؟ elle est belle il est laid. elle est belle belle يعني جميلة. il est laid laid يعني عكس belle، هتبقى يعني شكله قبيح. طيب elle est petite، نخلي بالنا من دي. elle est petite petite هنا مش يعني صغير، petite يعني قصير، هي قصيرة. elle est grande يعني اللي احنا شايفينها في الصورة، البنت الأولانية petite قصيرة والتانية grande يعني طويلة. تمام؟ elle est petite elle est grande. طيب هنا بقى la tortue est lente. la tortue est lente يعني بطيئة. le lapin est rapide يعني lapin أو الأرنب سريع. طيب عندنا هنا برضو الفرق بين اتنين في الشكل. il est gros gros يعني سمين تخين. il est maigre il est maigre يعني رفيع. طيب نشوف حاجة تانية. il est triste il est triste، والتاني اللي هو السمايلي il est content content. واحد حزين والتاني سعيد، يبقى triste يعني حزين وcontent يعني سعيد. le sac est lourd، بتحاول تشيل الشنطة والشنطة تقيلة، يبقى الشنطة تقيلة. lourd يعني تقيل. le sac est léger léger يعني خفيف. طيب. هنحاول نشوف هنا الادجكتيف، نحاول نعرف هل هو féminin ولا masculin بان احنا هنحط complète par il est في الماسكولين و elle est في الفيمينين. طيب هو حطيت لي فرنسي، فرنسي مش اخرها او، تبقى il est français. تمام. ناخد اللي جنبها كنديان كنديان اخرها فيمينا، تبقى هنقول elle est canadienne elle est canadienne. طيب serveur serveur il est serveur il est serveur. heureuse heureuse اخرها e تبقى féminin، يبقى elle est heureuse heureuse يعني سعيدة. musicienne musicienne زي canadienne هتبقى féminin يعني مؤنثة، يبقى هنقول elle est musicienne. عفوا pardon. elle est musicienne يعني هي عازفة موسيقى. sympathique sympathique هنقول il est sympathique أو elle est sympathique. ليه بقى؟ لأن sympathique est un adjectif qui s'applique au masculin et au féminin. يعني نقول sympathique لطيف ممكن تتقال على الماسكولين والفيمينين. ممكن أقول il est sympathique أو elle est sympathique. طيب marié marié آخرها e تبقى féminin، يبقى elle est mariée. طيب jeune عاملة زي sympathique كده، jeune تنطبق على féminin والماسكولين، يبقى ممكن نقول il est jeune أو elle est jeune. On va compléter
avec le féminin des adjectifs. John est étudiant. Mona est étudiante aussi. étudiante aussi. تمام؟ احنا زودنا كلمة étudiant. Paolo est italien et Claudia est italienne aussi. طيب. Christine est blonde. Blonde يعني شقرة. François est blond aussi. aussi يعني أيضا. تمام؟ طيب. John est jeune et sympathique. هنقول الاثنين. لو تفتكروا احنا لسه شايفينهم في الجدول وقلنا ايه؟ ان جان وسامباتيك في الفيمينا والماسكولين يفضلوا زي ما هم. هناخد سامباتيك نعمل لها كوبي نحطها هنا لانها بتتكتب بنفس الطريقه في الفيمينا وفي الماسكولين. Numéro 5, il est français et sa femme est هنقول ايه هنا؟ française. مظبوط. française aussi. française. طيب. Elsa est canadienne et son ami Marco est canadien aussi. canadien aussi. يعني هو كمان canadien. طيب. Il est grand. grand يعني طويل. Il est grand et sa sœur est grande aussi. مظبوط. نجيب الريحاني est égyptien mais Céline Dion ابتدينا نختلف بقى هنا. numéro 8 بنقول ايه؟ نجيب الريحاني est égyptien mais Céline Dion n'est pas égyptienne. هنقول عنها ايه؟ canadienne. تمام برافو. Salvatore Adamo est un chanteur italien et Maria Carey est une chanteuse américaine. تمام؟ طيب. Faites comme l'exemple. On va former des phrases. عندي exemple, étudiant calme, l'étudiant est calme. On va former une phrase très simple. طيب. La jupe noire, هنقول ايه؟ La jupe est noire. خلي بالنا لما نيجي نعمل الجملة انه مثلا الادجكتيف لما يجي مع كلمة فيمينا لازم je dois l'accorder يعني لازم احطه في الفيمينا. طيب لا مير دي برضو كلمة فيمينا يعني البحر وبلو بقى لازم اعمل لها accorder يبقى هكتب ايه؟ لا مير et noir et bleu لازم احط لها e عشان المارك دو فيمينا هي ال e. شارل أزنافور فرنسي هنكتب ايه؟ شارل أزنافور et فرنسي. هنا بما انه فرنسي c'est un homme يبقى هنخلي فرنسي زي ما هي. تمام. ناخد تمرين لا هنتكلم بقى عن موضوع تاني. تمام. عرفنا les adjectifs وعرفنا ازاي بنحطهم فيمينا او بنخليهم او masculin. طيب نراجع تاني les premiers contacts. pour présenter quelqu'un بنسأل سؤال لحد عشان اعرف شخص بقول ايه؟ vous connaissez Philippe؟ انت تعرف فيليب؟ tu connais Isabelle؟ تعرفي إيزابيل؟ je vous présente mon épouse. أنا بقدم لكم مراتي زوجتي. je te présente كاترين. يبقى أنا عشان أقدم حد بقول إيه؟ يا إما بسأل عنه بقول له vous connaissez فلان؟ أنت تعرف فلان؟ أو je vous présente لو أنا جاي مع حد بقول لهم je vous présente mon épouse أو je vous présente كاترين. أنا بعرفكم على فلان. طيب لما حد بيعرفني على حد لما اقول لي جو te présente كاترين انا اقول ايه الكاترين بقى؟
أرد عليها أقول لها إيه؟ enchanté أو bonjour أو bonsoir أو ravi de vous connaître. يبقى لما حد يجي يقول لي je vous présente mon épouse، أنا بعرفك على زوجتي أو زوجي، أنا هقول إيه؟ هقول له enchanté، أهلا وسهلا، تشرفنا. bonjour ممكن، bonsoir ممكن، ravi de vous connaître. ravi de vous connaître يعني سعدت بمعرفة حضرتك. طيب pour demander des nouvelles، عايز أعرف أخبار شخص، هقول إيه؟ comment allez-vous؟ احنا خدناها قبل كده بس لازم نراجع أكتر من مرة علشان المعلومة تثبت. comment allez-vous؟ أو ça va؟ أو vous allez bien؟ comment ça va؟ tu vas bien؟ comment vas-tu؟ tout va bien؟ تمام؟ إيه الفرق بين tu vas bien و tout va bien؟ tu vas bien يعني أنت كويس؟ طيب أمال tout va bien يعني إيه؟ tout va bien يعني كل حاجة كويسة، يعني الحاجات اللي حواليك كلها كويسة. تمام؟ طيب pour répondre à cette question، لما حد يسألني يطمن عليا، يسألني الأسئلة دي برد عليه أقول له إيه؟ bien merci et vous؟ أو ça va bien، أو très bien merci et vous؟ أو bien merci et toi؟ أو ممكن مش لازم أقول merci، ممكن أقول bien et vous، أو أرد très bien merci من غير ما أسأل بقى السؤال بتاع et vous. très bien merci. طيب دي كانت مراجعة لإزاي لما بتعرف على حد برد عليه أقول له إيه. هناخد بقى حاجة مهمة في النطق في البرونسياسيون في الفرنسي، l'étude du son إيه. الأ لما يتحط لها accent aigu بنطقها إيه. في حاجات كتير قوي بنطقها إيه، مش بس الأ accent aigu. الأ آر بنطقها إيه، الأ زد بنطقها إيه، الأ تي بنطقها إيه. خلينا نشوف إكزامبل. عندنا ال ER زي boulanger boulanger، زي cahier cahier، زي téléphoner téléphoner. طيب ال EZ زي essayer، زي rendez-vous rendez-vous، زي chez chez. طيب ال ET موجودة في آخر alphabet alphabet، كلمة اتعلمناها في أول المحاضرات، زي carnet carnet، زي livret livret. تمام؟ كل الحاجات دي الصون اللي في اخرها ايه. طيب اعمل الديسكريميناسيون سونور ما بين الحروف الاتيه او المقاطع الاتيه. السيلاب عندنا تي في ني غي، كلهم اخرهم اكسون ايجو اللي هو الصوت ايه. مي سي كي غي، في فرق بين الاي والاي، حاجه مهمه. زي مثلا في المربع الصغير ده عندي ايماج دي اي، لكن اي ايكول ايكول. طيب هنفرق بين الاثنين في كلمات بعضها فيها الحرفين الاي والاي. طيب باتي سيني سيني، كافي كافي، télévision télévision، souris kiri، cinéma livret. طيب ننطق كده الحروف دي مع بعض أو الكلمات دي مع بعض. un éléphant un éléphant اللي فيها deux accent aigu فبننطقهم ايه، اتنين ايه. un éléphant. le téléphone نفس الحكاية، le téléphone. une tétine une tétine. la télé la télé. l'été، يبقى كل المجموعة دي فيها حرف ال E accent aigu اللي هو A. طيب المجموعة الثانية I. lis le livre lis le livre. Paris une tisane
une tisane. Le riz, le riz. Une souris, une souris. دين يبقى كل الكلمات اللي في الجروب اللي في النص فيهم حرف أو صوت الإي. طيب un thé. هنا الفرق بين المجموعة الأولانية والمجموعة الثالثة هي إن الإي جاية في آخر الكلام. un thé, l'été, écouter, chez. بعدين نرجع تاني لأول الكلام. un vélo, la première syllabe. un vélo. épeler, épeler. تمام. طيب هنعمل بقى تمارين عامة مراجعة للبرودكسيون اورال. عايزين نتكلم. مثلا هنألف ديالوج. ديالوج 1 بيقول لكم vous êtes au club. انت في النادي avec votre ami Paul. Vous rencontrez Martin. Il est médecin. Il est canadien. Vous le présentez à Paul. تعالوا نجرب الديالوج الأولاني. أول حاجة بما إني بقابل Martin. Martin est mon ami. Il est médecin. وهعرفه على Paul. Paul, je te présente Martin. Il est médecin. Il est canadien. طيب Paul هيرد يقول ايه؟ enchanté Martin. تمام كده ابقى انا نفذت الديالوج الاولاني. Paul, je te présente Martin. Il est médecin. Il est canadien. Enchanté Martin. تمام. Parler c'est essentiel. نراجع بقى كده مع بعض ازاي اتعلمنا نستعمل كمان صيغة الأدب والذوق زي ما الفرنسي دايما بيعلم. Vous pouvez répéter s'il vous plaît. دي بعض الجمل المفيدة في التعامل مع البروفيسور. Vous pouvez répéter s'il vous plaît. يعني ممكن تكرر أو تكرري من فضلك. C'est à quelle page؟ اللي احنا بنعمله ده في أنهي صفحة؟ C'est à quelle page؟ Excusez-moi. Excusez-moi. يعني أنا آسف. J'ai oublié mon cahier. J'ai oublié mon cahier. يعني أنا نسيت الكراسة بتاعتي. Je peux lire l'exercice. Je peux lire l'exercice. يعني أنا ممكن أقرأ التدريب. Ça s'écrit comment? Ça s'écrit comment? يعني بتكتب إزاي؟ Je peux sortir. Je peux sortir. ممكن أخرج. Au revoir. Au revoir. Qu'est-ce qu'il faut faire? Qu'est-ce qu'il faut faire? المفروض أعمل إيه؟ في bonjour حفظناها كانت أول كلمة تعلمناها. وميرسي beaucoup. Merci beaucoup. Je n'ai pas le livre. Je n'ai pas le livre. مش معايا كتاب. C'est quel exercice? C'est quel exercice? وبعدين لو أنا عندي سؤال ممكن أسأل أقول comment on dit كذا en français. هقول الكلمة بالعربي. يعني مثلا comment on dit جو لعبة بالفرنسي. comment on dit لعبة en français. هقول إيه؟ هرد عليه أقول له un jouet. Qu'est-ce que ça veut dire? لو كلمة أنا معرفهاش هقول qu'est-ce que ça veut dire. Qu'est-ce que ça veut dire؟ يعني دي معناها إيه؟ J'ai fini. J'ai fini. يعني أنا خلصت. Quelle est la date d'aujourd'hui? Quelle est la date d'aujourd'hui? النهاردة اليوم تاريخه إيه؟ Je peux ouvrir la fenêtre? Je peux ouvrir la fenêtre? ممكن أفتح الشباك. Désolé pour le retard. Désolé pour le retard. أنا آسف على التأخير. تمام؟ دي جمل مفيدة جدا في التعامل اليومي مع المدرس ومع الزملاء في الفصل. طيب. Activité de production orale. Demandez à chaque personne de se présenter.
طيب احنا عايزين الثلاثة دول اللي قدامنا هنطلب منهم présentez-vous. Carla. Carla va dire bonjour, j'ai 20 ans, je suis italienne, je suis professeure, je travaille dans une école, je parle français, anglais et italien, je travaille de 8h à 16h et je dîne à 19h à la maison. يعني أنا بتعشى الساعة 7 19 دي اللي هي 7 مساء à la maison في البيت. طيب ماريا هتقول إيه؟ Bonjour, je m'appelle Maria, j'ai 28 ans, je suis américaine, je suis médecin, je travaille dans un hôpital, je parle anglais et russe, je travaille de 9h à 19h, je dîne à 20h dans un restaurant أو dans un resto. يعني بتتعشى الساعة 8 في مطعم. Yves هيقدم نفسه يبقى se présenter. Bonjour, je m'appelle Yves, j'ai 17 ans, je suis soudanais, je suis étudiant, je parle arabe et anglais, j'aime le chocolat et je dîne à 18h à la maison avec ma famille. يعني أنا بتعشى الساعة 6 في البيت مع أسرتي. تمام. طيب آخر تمرين هنعمله النهاردة هو comprehension écrite. هنقرأ تكست ونحل عليه أسئلة. Bonjour, je m'appelle Liliane. J'ai 28 ans. احنا سمعنا الجمل دي كتير فالجمل دي ما هياش جديدة علينا. Je suis française mais j'habite en Égypte. Je suis journaliste. Mon père s'appelle Joseph. Il est médecin. Ma mère s'appelle Julie. Elle est professeure. J'ai une grande sœur de 30 ans qui s'appelle Rosaline. عندي أخت كبيرة عمرها 30 سنة واسمها Rosaline. Et un petit frère وأخ صغير qui s'appelle Pierre qui a 5 ans. J'ai aussi 2 chats. تمام كده ليليان se présente. ليليان قدمت نفسها. نسأل أسئلة نشوف إحنا فاهمين ولا لا. خلي التكست كده قدامنا. ممكن نصغر شوية الشاشة عشان نقدر نشوف أسئلة مع التكست. Quel âge a Liliane؟ هي قالت أول حاجة قالت je m'appelle Liliane وقالت j'ai 28 ans. j'ai 28 ans. يبقى عمرها 28 سنة. طيب السؤال الثاني comment s'appelle son père et quelle est sa profession؟ نرجع كده تاني للتكست. هي قالت إيه؟ mon père s'appelle Joseph. il est médecin. باباها اسمه جوزيف وهو بيشتغل طبيب. comment s'appelle son père؟ يبقى il s'appelle Joseph et il est médecin. تمام. السؤال التالي comment s'appelle sa mère et quelle est sa profession؟ نرجع تاني للتكست. sa mère s'appelle Julie et elle est professeure. كل الأسئلة دي سهلة لأنها مرت علينا في المحاضرات قبل كده. طيب comment s'appelle son frère؟ هي قالت إن هي عندها frère. طيب أنا بدور في التكست على frère. لا un petit frère أهي un petit frère qui s'appelle Pierre. هو طالب مني أعرف اسم أخوه. يبقى son frère s'appelle Pierre. il s'appelle Pierre. طيب quelle est sa nationalité؟ quelle est sa nationalité؟ الناسيوناليتي بتاعت ليليان. ليليان هي قالت في الأول قالت je suis إيه؟ je suis française. يبقى أنا مش هكتب في الإجابة je suis française هقول elle est française. يبقى quelle est sa nationalité؟ elle est française. طيب آخر سؤال vrai ou faux؟ صح ولا غلط؟ La maman de Liliane est journaliste. La maman de Liliane est journaliste. تعالوا نبص كده في التكست. قالت ma mère s'appelle Julie et elle est professeure. يبقى
الجملة الأولانية هنا لما maman de Liliane est journaliste دي غلط. تمام؟ نحط عليها غلط. طب Liliane est professeur. Est-ce que Liliane est professeur؟ لا. Liliane قالت عن نفسها إنها journaliste. تمام؟ يبقى la deuxième réponse, la deuxième phrase هنا elle est fausse. طيب elle a deux sœurs. هي عندها أختين. هي قالت إيه؟ j'ai une grande sœur et un petit frère. يبقى ما عندهاش deux sœurs، ما عندهاش أختين. يبقى دي كمان غلط. ما نتخضش لو الجمل كلها جت غلط. احنا بنراجع دايما المعلومة في التكست في الكومبريهنسيون علشان ما نغلطش. وبكده نكون انتهينا من المحاضرة، ونتقابل قريبا إن شاء الله. وبنقول إيه بالفرنسي؟ au revoir et merci.